a hin, na pao na pu kei na jal a hin. Phat chomcha khat beh kimu hen lang, kimuto lou tia kana kiom hi, asot lheh jeng tan. Hitin phat ache che jeng in, ahin jo hin jo kah uva hi. I thinglhang pa sei dan a chu, i thinglhang vang chu, i jo khat sei tiu chu. Hung i ding doh hin um tan le, ka vet vet le. Nanu le kei jong hi, ka hinkho lhon hi, akisuh behseh tapon. I kum jong hung tam deh deh tan na. Kum 80 lang in nai thim phat le na. Leiset ni sei thei lou ta, tua Pathen hatna vang a. Damna kinei na, nai ta hi kum kal som thei. Tuni hin, keiho hatna ngai pon, nangma hatna ngai pon. Pathen in chin hi, mi a ding ni mai jeng jong le. Pathen in eiho dinga hi, khang a sei dinga hi loupi tah a, eitun doh pi. Insau, Pakai palou, insau in panna behseh e tin na. Pakai hi tin insau in Pakai hi pang in na, Pathen Pakai hi pang in. Kho keiva chilai gam in ahung lhun vang, Pathen lhun vang. Nu so pa so dang ho na kitho kit un la, hen chan dang ho na kitho kit un, nao te kitho un. Cha kona sum le pai hung um a chin hi kitundoh ahi. Sum le pai um hile na, that keiva tundoh thei poi in kiti hi. Cho ding khom a tei min, a material ho na, avan le thinggo ho hi. Eiho bol thei hi, aum behseh poi. Cho hat ngen hi, hin. Pathen hi apha lheh jeng in, jinga kona hi, total curfew hi, ipu, ma IS pa hin, health minister langa health lian khat hin ma hin, ama hin, announcement bol le tan. Hiche jui ngai ding um doh tan jong le. Tuni kho hin, kei jong kong kalsong thei, nangho nan ran bung kimuto, kimu khom jing kipah lheh jeng. Chin lopna ding hin, abang le saser ham chu a gam thisan kilom um lou teng saser ham chu a neh khom ni kan ngaito ti, ti le la. Ga kini le bei bang nan je be tan na. Neh vang chu, neh ni vang chu kilim in kipah in tin, tui na ve thei jong le. Abang thei lou pa hi kan ngaito. Nu toh Lalboi toh Kimboi toh, mi lhomcha kahung in, vannoi leiset boina jeh hin, mi tam jong kahung lou pouvin, hiche in lopna, Pathen angsunga kipa thuseina neina dinga hiche bia hi kan pu hin. Upa Paokinlal Khongsai, in thah kipapina. By Apa Neo Lhunkhojang Khongsai. Date 18 lha 7 kum 2021. Aman jong kasut e. Aman cheng 1700. Aman jong hi na, tu nunga tu cha ten het ni kati. Aman alhom e tam e tia, tia na kabol e poi na het thim diu chu. Kabel jong aman kasut lou, tarik kasut lou, ko dim hi chu, ka ve nunga ka kio hi ta lou chu. Iti kuma kicho ham aman ijat chu khe thei ta. Thil man jo le, vannoi leiset hi sang thum man mai thei chu. Chu mi chu. Ya zaman jong hi phatah ga. Abel jong hi kita a kitang val le lou ho. Aman lou mo ka nei tu. Ya ho ni nei te te ya local a tu local met diu. Aman kilom do ho tu. Ya te chon, du ho kom he, si rin he na ta. Su kan chon. Tun, kanu in. Ai, nang ko wa di. Ke ka pi nang. Ale, nang ning ole. Hi kipa te san ko le. Aban hin, ima teu lam kha ngai lou. Engine jong, katupa Hemcha hin, Activa khat chu anei nan la, chu ahi thei hi ben tiu ka gel ka lung ase lheh jeng. Pathen in phatthei boh uvin. Tin, na jo ban, Pathen hatna na jo ban, i kovin khat, nan lamdoh kit uvin tu hin, ama jong, anatohna lang hin, tu hin kisuh mama tan tin, avan ho cha, alim kap noi mai jouse na, cha, aman na hoi camera ni pi la mi hoi ta le, apon ni tun kilim ta he toh ni ni, ko le kipa pe le ni ni, katupa, Pathen phatthei bohna ta le, ka gel pha lou be, ka ngaito pha lou be chan ho kidang kasa in. Aban le ka gel ta, ta jong hi dam kati jin chu la. Mi, natong ka mu kha pon jong le, mi se ho ka gel ta, ta hi ana hi dan e. Ama hin, film industry lang ti dia director khat na ta, na pa le ngaito le. Ima hetna thepna nei lou, nei lou, ima. Sum le pai jong Alungdei bang a nei lou tobang Pathen in phattheibohna pe a, chulanga hi. U le nao mi tamtah Manipur hil ta le, Pama Nagaland lang ta Assam lang chana mi hetthei dinga. Tobanga film industry langa Pathen in talent ape kagel kidang kasa in. Pachatna ho kamcheng khat jong kasei doh khapon tuni khoi jong. Pachatna le loppina kahung nei hin cha kahung um na. Hichu anina, athupi pen hi, agari toh tama natoh natoh na. Gari kicha doh ta jongle, ama hin, cheu chila hin tong hile phachom kilou na. Ama hi, athupi pen in cha kipe le, ama hin, loi le gol ho. Cha hi, chilanga, tong dinga loi, agol ho toh thu khom uva. Chi gari a nom tah a, navah tah a kitol thei uva. China hi toh ngaito. Pathen talent eipeh ho hi, ama min loupina ding hin, ama jong hin, phatah in mang le, Pathen min loupina man po le, pu sanga jong hin len le che che a, inchen khosa hile gamsunga ding le na, khantouna machal um ding tiu kamu pen kakipapi le ding nahi. Insung mi keu a ding an phachom pon na gamsunga ding, khosunga ding, gamlen tah ding hung phachom ding ahi. Tununga dinga, mihem hinkho chu jing le jan a mangthah thei na, bei mang thei. Hiche record iman bol da. A picture, achatna na, an bol ho, hi ngaito ahile. Vet thei, cinema banga vet thei, a reel vet thei, an bol ho, ngaito. Kipa um lheh jengin. Leiset kichai kah a um ding an bol ho, ngaito na. Ima kagel lou katup pan tobang. Kiloupi tan bol ho ka ngaito. Api apu ho, nu pa ho hi, mi nei jou dom, mi them dom, mi chim dom, kivang lou. Loupi tan nasatah a bol ding. Chuchu chunga kipa thu kaga sei hin. Pencha, Seichimhem ahin, kapa min lou. Aneopa ahile, kaloinu pa min lou ahin. Neopau pau bou lou ahin. Chule, numei langa hin, Hatneiting hi kanu min lou ahin. Hattingneng ahi ahile, kaloinu nu Nenglehat Hattingneng pakhat. Chule, Hatchonghoi hi Saikul a Thanghao loinu Tingphahat nu pakhat. Ahile, Ningboikim ahung peng hi Lamkang ti hin. Saikul le, Saikul tu man Ningboikim ahung peng hi. Ka ngaito na hi le. Insunga dinga lunggel thei pen le, eingailu pen ka gel u na hi le. Ka nu hi, hichun Ngaineng Ningboikim ti chun ka hin sa. Nangho kipah tah in nan sa. Hiti chun aban ban in, Lamneiching ahin, Tingneilam, Lamneiching, Langkhomun ding. Ama min chu ka sa. Ahile, Thingkangphai ka hung lhun le, ka chanu Sonchingkhu ahung peng kit tan ahile. Ahile, keihon jong ka gel un, pha le se le chen jol a, damsunga dinga kidona hita. Ingleng vata tabang ding. Ipi jongle, ichenna jol a haosapi min sah angai e, ti hin. Amin hi ahung kisah ding haosapi thu ka pe uve ahile. Ama jong, hapta khat langpi ahung kigong in ahile. Ole, lunglhai lou nga hung kati le, aum dan hi kigong ahi dan. Nikhat ahung in, tunia hi min sah ka bol ding ahi, mi ahin som khom in, anchang jong ahin pu, sa jong ahin pu, tia chu. Min phona kin chu, apinu in ahung sah. Kei hi, chilai khomun jong kana sondoh ahin, hijeh chun, Chingkhanning, Ningsonching hile, tia, deisah, deisah. Keiho sah jong, haosapin ahi. Hijeh chun tunin, chanun jong angailu ding. Akum seh le, 1000 lhehpeh teitei von na kitoh. Apinun jong alungset lheh e. Hijeh chun aneo pen ahi uva, ama jeh jal in jong, ichan gei ham mona kinei jongle, Ningsonching pa, Ningsonching nu, bol kei le kati themkhat kon thisan um ding kati. Bang kasa ahi. Hijeh chun tin Pathen in apu, pu jin, hichan kipa ahi. Hijeh chun, min sah jeng jong hi, lakh 4 lakh 5 seng a min building mistri sao sah hi. Hiche mistri ga boi ding jong neilou te kihi chun, Chinpi chongpa, ka chapa lenpen pa, head mistri ka, kei hi Diwali le second mistri dan a chu ka um. Aman hilang asem hoi le ken anung lang ka boipi sung lang mi mu lou ni ho. Hitia chu, i kitho khom a, ka ji ka chate ho, Chengse jong chol man lou a. Che tum pot loi in rasa a po nel song ban song mo to het a cha chu. Kimang cha a. Lung kichou ta hi ka jo ha o hi ti jong chu i het diu a ka ga sei to na he. Sum le pai lut ho hi na tupau jong hi na sei na in. Director khat hung hi jong kong ka mang tabang ia ka gel lou ka ngaito lou. Ahinla ama lunggel la ngaito, ken man pha kit mong mong lou, ken la ka sin mo, ahivang a neo khat a gel ho cheng se, ken so phei nim lou, bang lai na chen ni, mu thil mi ngai ke ya. Hitabang se, ahinla Pathen in mit vahna le lungthim vahna pe in, hitabang a hi. Damlai sunga dinga talent khat ape dan in ken jong ka la tai. A thilbolna toh ho jouse jong hi, anu toh keinin jong full support ka bol atai ti ka seidoh nom e. Ahin camera hen lang, ijakai henten menten ho jong hi, sum ka seng lhon poi. Ama lungthim ngaito a, sum le pai kihol a, hitia camera jong lakh 1 val man a kichoh a, hitia hi, aning a kah ho 40, 50 cha chop khom khom a, apun a kicha jou lou ahi. Hitia chu, ila kilam khom khom e. Hijeh chun, ka mounu jeng jong hi, ka lung among thouvin. Lamka hin lang hoilai a chen jouse Haokip atam in. Haokip khat kipui jong hi. Haokip la jong chu agunda ho akit nalai. One three Telsing ho. Bol set lou le Telsing hon ipi ilo dam ti chu kei hin. Hijeh chun ama lunghansah lou ding. Hijeh chun ama jal a sopi ahat bol thei ti hou atai na. Suhkhel khat neo le, ka mounu Telsing ho ti le concession um tei ti na. Tabang. Kung iti a hi neo neo le, bui te ho hin na. Thilbol thei ti ta ta ye. Ka mou te sopi ho jong chu. Hijeh chun, ho sunga dinga. Amani jong tuni chan hin manchah thei tah in um lhon in, aneonu jong phone a ju in tu hin. Anaonu kipui kit ni kho tha a ding tin nao jong hin si. Amo um chu um talou, lockdown sunga jong. Tua hi curfew hi la vang chun chat thei talou ding ahi. Lockdown sung jeng a, jani jathum chu ta kimu mu jeng lhon a, chan a. Ahi sima bang tun taona khat tu nei chun kipa thuseina chu Pathen koma. Cheng khat cheng ni na houlim nom a. Nang nan man tai le. Kipa thu sei jong le, pa thu na sei. Akila su ke ma. Ahin cheng khat cheng ni ka sei nom chu hile. Darboi nu le pa le insung miten tabang a khankho kiti nan tho hon hi pa um ahi. Mi tamtah in abol lou poi, mi tamtah in agel lou poi. U le nao sopi sanggam kei jong le nangnin khankho dol a, chate tilkhouna, in kisah thu hen lang a ipi lampi hi jong le, Pathen jal a hitabang kin hung bol lou hi kipa um tah. Ja i viu sin abol thei lou hi. Tin sunga hin, ken jong, kipa thu tampi kana sei tan. Hiche in kisah chungchang ho jong hi mang tabang. Hi hin ahung chen ti u chun. I genthei che kahi pen kei jong amaho jong. Laiya hi, in kisah le. Achung, go chunga chu, go pi ka ga het kit, het kit. Het kit. Pu in apo mang na, pu in apo. Ana koi ta. Kei la ka lung leng se, ahivang. Pathen in khat te le Pathen. Ji panpi di ko hi. Koi lama kona panpi ngam ta. Lhanglam ka vet ding, noilam ka vet ding, ama vang, van, Pathen a kona, van, hi, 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 malsom, ka don. Le, mi ni man gel he na te, fan chan jong ka manga. Talent khat nei ho jong, Pathen sum he in ka ti, Pathen toh, na pan mo ma, sa ve. Pathen pu, pan ve. I bol lou se, Pathen pu, bu, sa da dinga Pathen sum he lou, he tin kana tilkhou. Koi jong, akibol, akitong, jouse hi. Lekhabu sunpa khat. Hinkho nung vet, aga ti. Hinkho ga anung vet na. Ga anung vet na a le min. Ina mo sa ho lo. Pathen in ei panpi. Ahung lhung kit jong Pathen in vangboh le malsomna eipeh ding ho. Hung a hi. Igenthei seh kei tun, kei jong kahat mo nung sak ding jong le kahung hai, hung thei, naopa jong kakin neisa ta, mo tha khat jong sa ni, naovang ni hung hi dan jong le, kamonu jong kaphan. Kamonu in kate jong kitam te, ni kate, ni khat kakitu kho kiti jong. Ni tu jong, kanu amu. Thi jong le, kanu mu le ti, kakigel a kati. Taona diu ahin. Achesa chunga kipana thu sei diu na. Boite insung hin, ti insung hin. Ahung lhung kit dinga jong Pathen vangboh ichan a diu a taona iman diu ahi. Acheng tale in sei jong le. Isa taona iman diu. Pathen in panpina, Pathen ei vangbohna, ei malsomna. Oh, pa thu sei. Abana malsomna. Boipa jong. Kala la le. Phone ka bol a, ka na lel le ji le, ka ti ji le. Kihol lel chu hung ji tho in. Kei jong kihol lel hung ji. Kei se lam hi ho ba, ho. A te lam hi ta.